Hanya dia mabok. Iya. Beta dapat dengan jam 12 lewat, 11.30 lah. Malam? Malam. Iya. Waktu itu beta dapat dari El Tari, dia pesan, dia ada mabok, jadi dia pesan ke NBD. Tapi dia minta beta untuk ikut dari arah Airnona, Manutapen. Manutapen ikut dari belakang. Jadi beta bilang, "Kalo kaka mau ikut situ, kaka turun. Beta son antar kaka, kaka turun." Perasaan? Untuk takut si takut ada. Katong namanya perempuan e. Pas kan katong son sekuat laki-laki, katong bisa bapukul ke laki-laki kan son mungkin. Satu aspal. Salam satu aspal. Salam halek. Salam halek. Natalia Kidiwara. Ojol perempuan Kota Kupang. Ya. Adik, terima kasih sudah mau berbagi cerita di Om Boban Channel. Adik, kotong pung topik besar ni, ojol perempuan. Banyak yang beta liat, banyak yang mengeluh di media sosial ni tentang hidup, dong sonde bersyukur, tetapi banyak juga pejuang rupiah, pejuang hidup yang dong bekerja tu senyap, dong sonde mengeluh, dong sonde berteriak-teriak, adik. Dan adik salah satunya pejuang hidup ini, adik. Kotong topik tentang ojol perempuan, adik. Beta pertanyaan pertama, awal mula bisa tertarik atau orang bilang berkecimpung di dalam dunia ojol perempuan ni, awal mulanya karmana, adik? Awal mulanya tu kan be kerja di rumah makan. Di rumah makan. Jadi beta liat ini rumah makan ni kan punya GrabFood. Mulai dari situ la be berpikir, "Ih, ko ini Grab-Grab dong ni datang terus-terus ini pasti dong pung pendapatan besar lah," istilahnya. Jadi be pikir, sudah be kerja-kerja di situ, sonde be pikir-pikir ju, sudahlah beta daftar ini Grab sa, tapi son sempat daftar. Jadi beta masih kerja di kaka nona pung konter. Dari situ be keluar ju, beta pikir-pikir, be mau kerja apa ni, son ada kerja lai. Jadi be pikir, oh, nah sudah, beta bukalah download aplikasi Maxim, taxi driver namanya. Jadi dari situlah be daftar, daftar ju, be balom prio, be daftar di bulan 7, tapi prionya beta di bulan 8. Mulai dari situlah mulai be ojol, jadi be rasa bahwa, oh, mulai Maxim, Maxim lah, ih, kayaknya lumayan ju pendapatan ini, satu hari sa kotong bisa bapulang dengan 20 orderan. Ih, satu hari hitung bersih 150, kalo satu bulan berapa? Itu waktu itu tu masih sedikit e yang daftar, yang jadi gini Maxim, Maxim. Terus untuk khusus perempuan juga masih sedikit. Kalo bilang perempuan tu kotong hitung deng jari. Mulai dari situlah yang beta tergiur lah untuk jadi ojol Maxim. Berikutnya, adik, sebagai ojol perempuan ni kan resiko beta bilang lebih besar daripada ojol laki-laki, adik. Iya. Dia pung spesifiknya mungkin kotong layani penumpang, kotong terima orderan penumpang, ada laki-laki yang iseng, laki-laki yang iseng atau usil, pernah dapat pengalaman seperti itu? Kalau pengalaman seperti itu, untuk yang aneh-aneh son ada e. Ya. Son ada, untuk di kena beta son ada. Tapi kalo pernah satu, tapi itu juga son aneh-aneh, hanya dia mabok. Ya. Beta dapat dengan jam 12 lewat, 11.30 lah. Malam? Malam. Ya. Waktu itu beta dapat dari El Tari, dia pesan, dia ada mabok, jadi dia pesan ke NBD. Tapi dia minta beta untuk ikut dari arah Airnona, Manutapen. Manutapen ikut dari belakang. Jadi be bilang, "Kalo kaka mau ikut situ, kaka turun. Beta son antar kaka, kaka turun." Jadi dia bilang ini, "Kalo kaka mau ikut jalan besar, oke, beta antar kaka." Jadi mulai ikut jalan besar sampe antar sampe tujuan, tapi dia son bikin aneh-aneh. Biarpun posisi dalam dia keadaan mabok. Ya. Adik, ke adik sendiri takut ko sonde? Kalo misalnya sampe jam berapa adik biasanya? Ada, biasanya tu jam 1, paling lambat jam 1. 1 subuh ni, 1 malam ni. Ya, be masuk rumah. Pernah takut ko sonde? Perasaan? Untuk takut si takut ada. Katong namanya perempuan e. Pas kan katong sonde sekuat laki-laki, katong bisa bapukul ke laki-laki kan son mungkin. Jadilah, kalo untuk takut si takut. Ya. Tapi beta bersyukur kalo katong ni punya grup. Oh, begitu. Iya, mau grup besar, grup kecil, katong punya grup, grup Maxim. Jadi misalnya kalo beta dapa orderan jarak jauh, itu be akan buang di grup bahwa beta dapat ke Alak. Oh, be buang ke Alak lah. Supaya kondisi kawan-kawan yang masih aktif bisa liat titik katong terakhirnya di mana. Dan misalnya katong ada apa-apa di jalan, misalnya ada calaka atau apa, katong bisa buang di grup bahwa itu akan dong datang. Katong pung kawan cowok dong tu akan datang buat tolong katong. Oh, begitu. Sesolid itu, sekompak itu. Kalau untuk Maxim, apa khusus katong perempuan, terlalu sulit untuk katong. Laki-laki terlalu menjaga katong perempuan. Oh, begitu. Jadi be bersyukur tu karena punya kawan Maxim cowok tu, karena bisa menjaga katong yang perempuan. Baru dong bahkan kasi ingat, "Pulang su, su jam begini mau cari apa lai?" Oh, begitu. Ya, oh, bilang begitu. Dong apa? Dong protektif betul dengan ini, dengan ojol perempuan. Ya. Su anggap ke saudara perempuan. Begitu, begitu. Berikutnya, adik bisa berbagi pendapatan di sini? Kalau untuk itu dia pung sistemnya karmana, orderan dong tu. Pendapatannya tu Maxim kalau misalnya katong dapat 10.000. Ya. 10.000 itu dong dari kantor potong 1.000. Ya. 1.000. Tapi kalau su lebih dari itu, berarti dong potong bisa sampe 2.000, 3.000. Misalnya kalau 20.000, kayak misalnya dari rumahnya beta ke Undana itu 19.800. Jadi dong potongnya 2.000 lebih. Tuh, tapi ya lumayan bisa dapat. Kalau kadang orderan rame ya bisa sampe 11, sampe 12 orderan. Tapi tidak sama seperti yang kemarin-kemarin, karena sekarang driver ni su tambah banyak. Oh, begitu. Iya. Adik, misalnya ke ada ko sonde ke musim yang rame atau musim yang sonde ada doi, sepi orderan itu ada? Ada. Itu ke seperti apa dia pung penjelasannya? Untuk saat ini kan kebanyakan anak sekolah libur. Oh, begitu. Nah, anak sekolah libur, anak kuliah dong kan su mulai libur. Jadi mulai menurunlah pendapatan ketong. Ya, ketong harap di orang kantor atau orang pergi belanja ke pasar, apa supermarket, ya ketong harap dari situ. Atau kadang ya offline, kalau ketong kan pintar-pintar cari offline. Offline? Iya. Oh, begitu. Selain apa, be ju pintar-pintar cari offline, pendapatan namanya ketong punya beban hidup. Contohnya ke beta punya beban hidup, motornya beta kan beta harus bayar setiap bulan. Jadi be mulai pintarlah cari offline. Kalau memang orderan Maxim sepi, offline lah, katong bermain offline. Offline, begitu. Begitu, adik. Oh, jadi ada yang sepi sama sekali. Ada pernah ko sonde, maaf, sonde bawa pulang begitu, sonde dapat orderan begitu? Pernah kemarin dulu, be sempat satu orderan dari pagi sampe malam son ada. Tapi be bersyukur offline telfon beta, be dapat uang dari situ. Tapi untuk orderan son ada. Ada-ada sa, orang bilang ada-ada sa. Ada sa rezeki. Begitu, adik. Berikutnya begini, adik. Bapa deng mama ini bilang, maksudnya bilang ini ana nona karmana, ini ojol perempuan, hati-hati ko. Orang tua dong. Kalau untuk rasa takut ada sih. Iya. Nyangkut kan dong pung ana perempuan. Kadang ju be pulang, ko be su maso rumah, misalnya contoh be su maso rumah, sedu begitu, tapi be son kas mati aplikasi. Kayak aplikasi bunyi nanti babilang, "Itu mo bunyi tu mo pi antar di mana lai? Suru kasi mati, na son kasi mati su jam begini." Oh, begitu. Kadang orang tua rasa takut juga ada. Tapi be pikir, "Sudahlah, namanya rezeki Tuhan su kasi, katong terima sa," be bilang begitu. Penting katong jalan yang baik-baik. Oh, begitu. Nah, ini berikutnya ada satu cerita, adik, yang beta juga pantau di medsos, Facebook. Adik punya postingan di salah satu grup Facebook Kota Kupang, Viral Kupang. Ya, Viral Kupang. Viral Kupang. Itu FYP dan banyak FYP, viral lah, viral lah itu. Tentang adik punya adik keluh kesah, tanda kutip, keluh kesah adik tentang profesi sebagai ojol perempuan. Nah, itu dia pung ceritanya karmana? Ceritanya beta ada dudu di kuliner Opo ini kan deng ana-ana Grab, deng katong ana Maxim. Jadi be bilang, kalau itu beta, ih, be buka-buka ini Facebook ju be lia Viral Kupang, ih, mau bikin apa, gabut, orderan sepi begini. Mulai be angkat HP dan mulailah beta kasi masuk beta pu foto, beta pu kawan pu foto, supaya kan buat motivasi buat katong para perempuan. Jangan, kan kebanyakan yang be liat ni sekarang ni, katong ni perempuan kayak lemah begitu. Oh, begitu? Oh, maksudnya kayak son mungkin dalam satu rumah satu orang kerja. Katong kan musti harus, katong biarpun ojek ju yang penting dapat uang ju. Dan mulai dari situ be dudu-dudu, be dudu-dudu ju be bikinlah motivasi kalo ojol tu, supaya orang jang merendahkan katong ojol tu, khusus katong perempuan e. Iya. Jadi be mulai buat motivasi, sudah su mulai banyak yang like, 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 like. Tapi bersyukur ada yang baik hati sampe komentar dong sampe bilang itu yang cerita, dong sampe maaf, dong bilang tanya nomor rekening. Iya, ada ju. Ah, itu karmana? Itu dia inbox. Dia inbox ju, ya, namanya rezeki rezeki orang kasi ketong, ya ketong tarima sa. Tapi memang itu postingan tu tersentuh. Beta baca. Beta tersentuh dan inspiratif, inspiratif. Begitu, adik. Sampe ada yang komen bilang, "Ih, be pung kawan sa yang Grab perempuan sa son pernah cerita." Oh, begitu. Ada yang begitu. Iya, iya. Haters lah begitu. Namanya kan katong berbagi cerita. Iya, iya, iya. Son papa mau liat atau mau baca, silakan. Son ada yang larang. Iya. Nah, adik, omong-omong ni, dia punya tempat pangkalan atau ngetem tu di mana kalu Nata sendiri? Kalo beta ni, di mana sa. Oh, beta kan biasa ada tempat ke apa, geng, community atau yang dong. Kalo untuk beta di Kayu Putih si, tapi beta jarang ke situ. Be di mana sa, tanya su. Kalo na Maxim son tau beta itu su mustahil. Nanti dong bilang, "Itu perempuan gila su datang tu." Oh, begitu. Kalo di Maxim. Oh, Maxim. Kalo di pangkalan dong. Karena beta di jalan, beta son mau yang be kenal, biar mau dia mau kuning, hijau ju be anggap itu katong kawan. Namanya katong sama-sama satu aspal. Satu aspal jalan, kerja ju di jalan. Jadi jangan pernah sapa pun katong tegur. Karena dari tegur baru katong bisa kenal banyak orang. Begitu. Biarpun orang son tegur katong, tapi satu pekerjaan deng katong, Maxim, tegurlah, pasti dong akan kenal katong. Adik tau ko sonde kira-kira berapa yang, apa, driver ojol kalo perempuan sendiri? Kalo perempuan yang be sekarang be hitung ni, yang be liat ni mungkin sekitar son sampe 50 si. Son sampe 50. Iya. Begitu. Ya mungkin yang be kenal, yang beta biasa sama-sama tu ada satu Kak Merik, ini Ma Imel. Yang deng beta mungkin sekitar lima orang ko yang beta sering sama-sama. Itu yang grup ko? Iya, yang grup yang aktif. WhatsApp begitu ko? Iya. Saling apa? Saling motivasi, keluh kesah apa dong. Tapi be bersyukur dari dong semua yang beta kenal ni su berkeluarga semua. Hanya tinggal beta yang belum berkeluarga. Jadi ke banyak motivasi yang be dapat dari dong, bahwa kerja tu harus begini, Dek, harus begini, Dek. Jadi be bersyukurnya di situ. Ya, katong son memandang mau tua mau muda ju katong bergaul sa. Yang penting pembawaan diri tu bagus. Begitu, adik. Nah, berikutnya, ini kan Nata ni juga konten kreator. Dulu konten komedi. Komedi kocak. Komedi kocak. Nah, sekarang dia punya apa? Dia punya ceritanya ke mana itu nasibnya komedi kocak ni? Ketong mulai dari kawan yang pendiri ini konten kreator meninggal, tapi sempat jalan juga. Itu kan juga anak-anak ojol juga. Iya, semua anak ojol toh, baru bikin, iya, baru bikin konten komedi itu. Iya, baru bikin konten komedi. Tapi mulai dari kawan yang pung pendiri ini konten meninggal, mulai dari situ lagi katong pung semangat su mulai berkurang. Karena dia kan yang kasi semangat ketong. Ya, mulai dari situ masing-masing su pilih dia punya, kan son mungkin katong hidup dengan yang ini konten, sedangkan yang lain kan su berkeluarga. Hanya katong sekitar tiga orang tu yang belum berkeluarga. Kan kasian kalo mengharap ini konten bae, kalo dapat ya bersyukur, kalo son dapat ya mau karmana su. Jadi masing-masing su deng dia pung jalan sendiri. Ada yang su jadi guru, bahkan ada yang masih tetap ojek kayak beta begini, bahkan masih ada yang kuliah. Ya. Di kemarin tu ada mungkin yang mobil, e? Ya. Mungkin yang mobil yang ada unjuk rasa, oh, iya, ada demo tentang ini, apa? Tentang ojol ni. Ojol begitu. Kalu adik dong rasa karmana, yang kalu motor dong sejauh ini rasa ke karmana? Dia punya apa? Dia punya orderan, dia punya pembagian keuntungan dong masih? Kalo pembagian keuntungan si, potongan ya masih tetap sama si. Tapi untuk pendaftaran ini masih tetap dibuka. Jadi kan minim to, jadi ke pendapatan berkurang. Jadi kan mulai pendapatan berkurang, driver menumpuk. Jadi mau bagi orderan bagaimana? Oh, begitu. Sempat itu kapan sempat demo ju supaya suruh tutup, tapi dari pihak kantor sonde mau. Oh, begitu. Begitu. Kantornya di mana di ini? Di depan Sylvia, iya, iya. Hotel Sylvia. Adik, berikutnya, kotong su mau maso sesi-sesi terakhir, adik. Iya. Adik pung harapan? Kalo be pung harapan. Atau mimpi, cita-cita? Beta pung harapan, ya penting hidup lebih membaik lah. Biarpun kotong ojol, tapi hidup lebih membaik lah. Begitu. Karena sonde mungkin ketong yang su dewasa, sorong tangan di orang tua kan son mungkin. Biarpun pekerjaan apa pun, kotong harus. Kotong masa kotong mau sorong tangan. Sorong tangan. Siap. Tapi be bersyukur dari ojol ni be bisa Sampe kredit motor, son rasa apa be motor ni su 17 bulan dari hasil uang ojol. Ini berarti tinggal berapa lagi? Lagi 1 tahun. Lagi 1 tahun. Dari sendiri? Dari sendiri. Dapat ya, Adi, dia pung angsuran bulan? Ya, ya, dapat. Iya. Begitu. Adik, mungkin apa yang adik mau sampaikan? Kalo be mau sampaikan untuk motivasi untuk perempuan-perempuan di luar sana, mungkin adik-adik, kaka-kaka dong itu seperti apa? Untuk ketong yang perempuan, yang terkhususnya ketong perempuan di NTT, apalagi yang di Kota Kupang ni, sekarang su talalu banyak ojol tu, Grab, Maxim, terus Gojek, daftar su buat ketong perempuan. Biarpun ketong bekerja sampe dari pagi sampe sore juga ketong dapa uang, yang penting tu ketong dapa uang. Supaya ketong jangan mengharapkan dari satu pihak. Ketong ju punya pegangan sendiri. Jadi jangan pernah malu dengan pekerjaan apa pun. Biarpun ke beta ojol, jangan pernah malu. Karena ojol tu ada bawa berkat buat ketong. Amin, amin, amin. Terima kasih adik Natalia Kidiwara, terima kasih. Sehat selalu adik. Sehat. Dan tetap berhati-hati terus di jalan, patuhi aturan lalu lintas, keselamatan adik, keselamatan pelanggan, penumpang. Ya. Penumpang. Terima kasih sudah berbagi cerita di Om Boban Channel, adik. Salam satu aspal. Salam satu aspal. Salam halek. Terima kasih, adik.